Ech erklären Iech ganz kuerz, wéi den Oflaf ass, wat mer planzen, wéi mer dat maachen an dono wäert den eise Buergermeeschter dann nach e puer Wuert un Iech riichten an dono kritt Der dann och e Patt, well Der wäert jo vill schaffen, dann kritt Der dono e Patt fir datt Der dat erëm verdaut. Mär hunn Iech eng Rei Planzen dohinner gesat. Et sinn Uebststraich, dat si Kréischelen, dat si Framboise, Hammbier, pardon, dat si Molbier an et sinn och en Deel Schwaarzbier dobäi. Jo. Där huelt Iech eng Planz, mir hu se zum Deel schonn an de Back, also an déi, an dat Planzbeet gesat. Braucht am Fong just dann e klengt Lach ze maachen, se do dran ze setzen an e bësse gudde Buedem, schwaarze Buedem dobäi, fir datt se och gutt ukommen. An déi, déi wëllen, déi kënnen och nach eng Planz herno mat heem huelen. Mir hunn och nach Planzen do am Camion stoen, déi mer net wëllen hei op d'Spillplaz setzen. Déi hunn e bësse Picken, net datt mer dann herno, jo, datt d'Kanner sech dorunner picken an datt mer dann Elteren hunn, déi net ganz frou sinn. Bon, la même chose en français. On a des plantes, des framboises, des grossailles, des, des mûres et des myrtilles. On les a mis en place déjà pour euh, vous choisissez ce que vous voulez. Faites un petit trou, vous mettez la plante, ajoutez un peu de terre noire et puis euh, c'est fait. Euh, si vous voulez, vous pouvez aussi prendre une plante euh, pour euh, votre jardin. À part des plantes qu'on a mis là, on a d'autres, une autre plante qui est dans le camion qu'on n'a pas, qu'on n'a pas voulu euh, mettre ici en place parce qu'elle a des, euh, des épines, pardon. a, on ne veut pas les mettre sur les places de jeu, alors si vous voulez, vous pouvez aussi prendre celle-là. À vous de, de travailler maintenant, allez euh, près du bac, vous prenez la plante qui vous plaît, mettez-la dans la terre et puis à la suite, on va se rassembler dans la tente pour boire un coup et pour attendre le bourgmestre qui euh, va adresser quelques mots euh, à l'occasion de cette journée. Merci, à vous de travailler maintenant. Dir Dammen an Dir Hären, léif Frënn alleguerten, léif Kanner, léif Elteren, léif Grousselteren, ech wëll Iech emol ganz häerzlech begréissen an Iech Merci soen, dass Der Iech un dëser Initiativ bei Geleeënheet vun der Journée nationale de l'arbre, d'Planze vun enger Planze vu Straicher, Uebststraicher, Uebstbeem fir eis neigebuere Kanner bedeelegt hutt. Dat ass eng Initiativ, déi mer zënter, jo, Joren hei zu Schëffleng maachen an déi ëmmer erëm gutt ukënnt. Am Joer 2016, also d'lescht Joer, tëscht dem éischte Januar an dem 31 Dezember, sinn insgesamt 106 Kanner hei zu Schëffleng net op d'Welt komm. Si komme jo net all hei zu Schëffleng op d'Welt, mee e muss awer hei zu Schëffleng alleguerte gären opgeholl. Esou genee wéi dat Joer virdrun hu mer och am leschte Joer dann de Kapp vun den 100 Kanner iwwerschratt. Da war et also ganz äerdeg a ganz aktiv. Déi héich Gebuertenzuel vu Kanner, déi weist sécher och drop hin, datt déi jonk Famillen sech hei zu Schëffleng an eiser Gemeng ganz, ganz wuel fillen. An de vergaangene Jore si ganz vill jonk Leit a jonk Famillen hei op Schëffleng geplënnert. Firwat kommen se bei eis? Ma ganz sécher, well Schëffleng eng attraktiv Uertschaft ginn ass an all déi Infrastrukturen och ubitt, déi jonk Leit a jonk Famille sichen. Mir sinn natierlech als Gemengeresponsabel ganz frou iwwert dës Entwécklung, well jonk Leit an Kanner bréngen ëmmer eng nei Dynamik a virun allem Dynamik an eng Uertschaft an och op Schëffleng. Et ass, wéi ech gesot hunn, eng Traditioun hei zu Schëffleng, dass mer. All neigebuerene Kand, wann dann och d'Elteren dat esou wëllen, e spezielle Kaddo wëlle maachen. Mer maachen dat doduerch, datt mer den neigebuerene Kanner en Uebstbam oder en Uebststrauch schenken, deen hir Elteren hei zu Schëffleng da planzen, sief dat op enger Fläch, déi d'Gemeng zur Verfügung stellt, wéi mer dat elo haut hei gemeet hunn, oder eben doheem am eegene Gaart, wann Der dat esou wëllt. Am Kader vun dëser Aktioun, déi mer haut fir déi zwanzte Kéier scho maachen, esou laang ass déi Traditioun schonn, hu mer vill Uebstbeem an och Uebststräich elo gesat. Mat dësen an aneren Aktioune wäerte mer am Laf vun deenen 20 Joer insgesamt ëm déi 1.000 Uebstbeem hei zu Schëffleng geplanzt hunn. A mer wäerten och an Zukunft nach méi geziilt Uebststräich an de Wunngebidder planzen an eis Bierger domat mat abannen. Mat eisem Projet Urban Gardening, dat ass jo neit Lëtzebuergesch, Urban Gardening, dee mer dëst Joer fir d'éischt lancéiert hunn, wëlle mer och zesumme mat de Bierger Uebst a Geméis an eise Quartieren uplanzen an esou erëm Loscht maache fir lokal Uebst a Geméis selwer ze zillen an dëst och ze consomméieren. Iwwer dat, wat ee selwer uplanzt, weess een, datt et gesond a vitaminräich ass an net mat Pestizide voll gesprëtzt ass. Wann an der Press reegelméisseg iwwer de Réckgang vun der Biodiversitéit geschriwwen a geschwat gëtt, da woe mer ze behaapten, datt hei zu Schëffleng an deene vergaangene Joeren den Trend vun der Zerstéierung vu Biotope gestoppt ginn ass an au contraire et zu Schëffleng haut méi a vill méi diversifizéiert Biotoper ginn, wéi virun der leschter Erhiewung. Mat all dësen Aktiounen, an dat hei ass jo eng vun deenen, an och dem Reaménagement vun eise Grénganlagen mat Blummewise brénge mer och erëm méi Bléien an den urbane Raum. Dës Bléien, déi bidden Liewensraim an Nahrung fir d'Beien an hëllefen och d'Beiepopulatioun erëm ze stäerken. D'Beie sinn e wichtegt Glidd an der Natur. Si suerge fir d'Bestäubung vun de Planzen an domadder si se haaptverantwortlech dofir, datt d'Uebstbeem Friichten droen a Planze sech vermehren. Wann d'Beien dat net méi maachen, da kritt fréier oder spéider och de Mënsch e Problem fir sech ze erneieren a fir ze iwwerliewen. Deemno ass et wichteg, eis Beien ze schützen an hinnen nei Liewensraim ze schafen. Nei Liewensraim schafe geet awer eleng net duer. D'Beien hunn e grousse Feind, an dat sinn eben d'Pestiziden, déi nach vill ze vill oft an de Gäert agesat ginn. Als Gemeng hu mer decidéiert, keng Pestizide méi anzesetzen. An der Gemeng gi keng Fläche méi mat Pestizide gesprëtzt, fir sougenannt Onkraut ze bekämpfen. Wichteg ass et, datt och jiddwer Eenzelnen an Zukunft do matmécht. Dofir maache mer en Appell un all eis Bierger, fir op all Ausbrénge vu Pestiziden ze verzichten. An nächst Woch hu mer an der Gemeng op Initiativ vun eiser Ëmweltkommissioun eng Ausstellung an eng Konferenz, just wou den Thema ass, ouni Pestiziden ze schaffen. An dat reit sech an déi Initiativen hei an. Dëst Joer hu mer decidéiert fir symbolesch en Uebstbam ze planzen an donieft och erëm Uebststräich, well mer feststellen, dat dës net méi sou heefeg an eise Gäert eben ze fanne sinn an eis Kanner net méi wëssen, wou dat Uebst, wat se iessen, eigentlech hierkënnt. Mer planzen hei op der Spillplaz am Pärchen Kréischelen, Hammbier a Schwaarzbier an och Molbier. Gewënscht ass, datt d'Kanner, déi hei spillen, dës Friichten natierlech dann och iessen. Natierlech gëllt dat och fir d'Elteren an d'Leit hei aus dem Quartier. Sou wéi déi Sträich hei zesummewuessen a Friichten droen, eng flott Mëschung vu ville verschiddenen Uebststräich, esou wënsche mer eis, datt och eis Communautéit am Allgemengen och zesumme wiisst mat deene ville Nationalitéiten, déi mer hei zu Schëffleng hunn. Planzen unzillen a versuergen fuerdert vill Gedold a Fleeg bis se ausgewuess sinn a Friichten droen. A bei de Kanner ass dat jo net anescht an dofir ass och domadder eng bestëmmte Symbolik verbonnen. Kanner musse geheegt a gefleegt si fir dass se sech entwéckelen a gutt entwéckelen. A mat de Planzen ass et net anescht, och déi musse geheegt a gefleegt ginn fir dass se sech entwéckelen. An dofir ass d'Symbolik, mengen ech, déi mer hei domat verbannen, och genau déi richteg. Dës Sträicher planze mer virun allem awer fir eisen Nowuess, den neie Familljememberen an der grousser Famill Schëffleng. Duerch dës Aktioun hëllefe si all zesummen. mat hiren Eltere Schëffleng ze verschéineren. D'lescht Joer si wéi gesot 106 Kanner gebuer a mer hunn si an eiser Mëtt opgeholl. Vun hinnen hunn der, an dat sidd Dir alleguerten, hunn der ronn 30, also ronn en Drëttel oder e bësse manner wéi en Drëttel, op eisen Opruff geäntwert, fir mat eis zesummen ze planzen. An dëst weist, dass dës Aktioun och nach ëmmer gutt ukënnt. Ech wëll zum Schluss all deene Leit Merci soen, déi dozou bäigedroen hunn, dass dës Aktioun och dëst Joer erëm e Succès ginn ass. Virun allem natierlech d'Eltere mat hire Kanner, awer och all déi aner Acteuren, déi matmaachen, eis lokal Sektioun vum Natur a vum Natur a Vulleschutz, Natur an Ëmwelt heescht dat jo haut offiziell, am Sproochgebrauch ass dat, mir hunn nach ëmmer déi al Terminologie am Kapp. Si maache schonn eng Rei vu Joren eng ganz flott Aarbecht zesumme mat der Gemeng, awer och vill op eegen Initiativ am gringe Beräich, am Brill oder op soss an anere Plazen am Interêt vun eiser Natur. Eisem Fournisseur vun de Beem, dem Här Hoffmann mat senger Equipe vu Mon Jardin, en décke Merci. An all eise Gemengenservicer natierlech, wou eng ganz Partie Leit hei vertruede sinn, och en décke Merci fir d'Organisatioun vun dësem, vun dëser flotter Aktioun. An natierlech huet de Mandat, dat gesitt, dat huet och geklappt. Mer hunn och natierlech haut den Owend gutt Wieder. Selwer organiséiert. A wa mir dat selwer an d'Hand huelen, da klappt dat natierlech. Voilà, merci. Quelques mots en français, je ne vais pas répéter tout ce que je viens de dire. Je n'ai pas une traduction en français euh, sous mes mains, donc simplement pour remercier, pour vous remercier surtout d'avoir participé euh, à, cette, euh, à cette belle action qu'on fait cette année pour la 20e fois déjà euh, en faveur euh, de nos nouveaux-nés. En total, en l'an 2016, euh, 106 euh, nouveaux-nés euh, ont été accueillis ici à Chifflanche et euh, on voulait euh, un peu fêter ça et en tant qu'administration communale euh, faire un petit cadeau euh, aux nouveau-nés et à leurs parents et à leurs familles euh, par la plantation des fruitiers. Et voilà. Et on espère que ces fruitiers qui sont personnalisés euh, aideraient à, aideront euh, à porter euh, une plus-value à notre euh, environnement naturel et qu'on essaye de sauvegarder ici à Chifflange comme ailleurs d'ailleurs. Mais on fait beaucoup, beaucoup d'actions euh, en faveur de la nature ici à Chifflange depuis des années, par nos propres services, mais aussi par d'autres acteurs qui nous supportent dans toutes nos actions. C'est pour le bénéfice euh, de nous tous, pour le bénéfice de notre société et pour de, no, de notre avenir en, en commun. Aujourd'hui, on a fait une action commune avec les petits-enfants, avec, avec vous, avec nos citoyens, en faveur euh, d'une meilleure qualité et d'une préservation de l'environnement naturel ici à Chifflange. Et je vous remercie infiniment pour avoir euh, participé. Une, un tiers, un tiers des, des nouveaux-nés on, on, euh, sont inscrits euh, pour participer à cette action. Je vous remercie au nom de l'administration communale. Je vous remercie tous et un grand merci aussi à tous les collaborateurs de nos, de nos services communaux pour avoir organisé cette petite euh, fête. Voilà, merci et euh, on prend maintenant ensemble, on a déjà commencé le verre de l'amitié. Merci encore une fois. Kéint Dir Iech wann ech glift kuerz virstellen? Jo, mir sinn d'Famill Claude aus der Dokter Welter-Strooss hei zu Schëffleng a mir sinn de leschten Oktober Papp gi vun Zwillingen. Dat ass de Sam an d'Laura a mir si ganz stolz dorop, déi zwee. Wéi fannt Dir d'Initiativ vum Schäfferot fir de Kanner esou eng Uebstheck ze schenken? Mir fannen dat eng ganz flott Initiativ an och eng flott Initiativ an dass dat iwwerhaapt gemeet gëtt an de Gemengen ass eng ganz fei Saach. Wéi eng Uebstheck hutt Dir dann erausgesicht fir Är zwee Butzen? Majo, mir hunn zwou Kréischelshecken geholl, eng hell Kréischels an eng donkel Kréischelsheck. An zu wéi enger Geleegenheet kommt Der dann heiansdo no Ärem Uebst kucken? Oh, dat wäert warscheinlech sonndes sinn nom Iessen, esou wann et gutt Wieder ass. Wann d'Wieder et erlaabt, dann da komme mer bis laanscht kucken. Ech sinn Kënnt Schlusshär, ech hunn zu Schëffleng e Geschäft an ech si mat menger. Bei mengem Meedchen hei mat senger Fra a mam klenge Ricky. Wéi fannt Där dann d'Initiativ vum Schëfflenger Schäfferot fir de Kanner eng Heck, eng Uebstheck ze schenken? An sech ass eng gutt Saach. Ech mengen, et soll jo weidergoen an op déi Aart a Weis kënne se ëmmer herno enke bei de selwechte Bam goen, datt se soen, hei bei deem do war ech emol eng Stéck méi kleng wéi mer deen do gesat hunn. A wéi een Uebst hutt Der Iech dann erausgesicht? Ah Ricky, wat hues de erausgesicht? Dat wat s de am léifsten ëss, he? Jo, Himbeer. Himbeer. Zu wéi enger Geleegenheet kommt der dann emol heihinner kucken, ob 't scho gewuess ass? Oh, dat muss mer kucken, he Ricky. Wann e mam Bop op den Tour geet, da komme mer heihinner kucken, he. Wann e mat Mamm op den Tour geet, dat weess ech net. Kéint Dir Iech vläit kuerz virstellen, wann ech glift? Doris Monteiro, 31 Joer, an ech wunnen hei zu Schëffleng mam Théo. Mam Théo sengem Papp, de Marco. An de Marco mengen ech ass schaffen, dofir kann heen haut net hei sinn. Jo. Wéi fannt där dann déi Initiativ vum Schäfferot de Kanner eng Uebstheck ze schenken? Also ech fannen se super, soss wär ech net hei, ne. An et ass eng schéin Erënnerung an ech mengen dat dat gesäit ee well esou vill Leit hei sinn, ne. Dat ass ganz flott. Wéi eng Heck hutt der äech dann erausgesicht fir de klenge Butz? Schwaarz Bieren hu mer eis geholl, Johannisbeeren. An zu wéi enger Geleegenheet hutt der da wëlles heiansdo no ärer Uebstheck kucken ze kommen? Oh, wa mer spadséiere ginn an der Woch, Weekends, wäerte mer ganz oft kucke kommen, wéi se gewuess ass. Schéin, dass mir eis hei am Pärche begéinen. Mécht eis ganz vill Freed, dass der un eiser klenger Ëmfro deelhuelt. Kéint der iech vläit kuerz virstellen? Ah ja, mir sinn d'Famill Barletta. Mir wunnen am Jean-Wilhelm-Strooss, Nummer 14, an mir wunnen zu Schëffleng säit bal 9 Joer. Hunn zwee Kanner, den Hugo, dee den 11 August 2016 gebuer ass, an d'Lola, déi den 25 August 2010 gebuer ass. Wéi fannt Dir dann d'Initiativ vum Schëfflenger Schäfferot fir de klenge Kanner eng Uebstheck ze schenken? Mir fannen dat ass eng gudd Initiative, ganz Familial, an well d'Kanner kënnen är Bam ewech grouss werden, devenir grand, grandir, an si kënnen Uebst fannen. Dat ass ganz, ganz gutt, ganz wichteg fir eis. Wéi eng Heck hutt der da fir äre klenge Butz erausgesicht? E Framboisier rausgesicht, ja, rausgesicht, ja. Zu wéi enger Geleegenheet kommt der dann emol heihinner kucken, wann der mat de Kanner op d'Spillplaz kommt, oder? Ah ja, ma mir, mir, mir wunnen nieft dëst Kannerplaz, donc mir, mir fueren bal hei an ech mengen dat mir kënnen den Hugo Erzielen, dat mir hunn dat gemaach. Mir hunn e kleng, eng kleng Repère geholl fir de Bam ze fannen, ganz einfach. Mär sinn d'Mara, de François an d'Martine. Wéi fannt Dir dann d'Initiativ vun der Gemeng, vum Schäfferot, fir de Kanner eng Uebstheck ze schenken? Ech fannen dat super, dat ass eng super Initiativ. Et soll ee souwisou e Bam planze fir déi Kleng a wann dat hei zesummen an ënnert den anere Famillje gemaach gëtt, déi kleng Kanner hunn, ass dat super. A wéi eng Uebstzort hutt Dir Iech dann erausgesicht fir de Butz? Wäiss Gréischelen. Zu wéi enger Geleegenheet kommt Der dann emol kucken hei op d'Plaz, ob se scho gewuess ass? Ma d'nächst Joer am Juli, et steet drop, datt se am Juli ze ernten sinn. Dëst Joer ass nach näischt drun.